Үчүгэйин ыйдаах түүн тыынан устар үрэххэ Эрчимирдэр эн күлүҥ эрдэн биэрэн истэххэ Үчүгэйэн үрдүбэр үрүҥ туманы быыһынан куһах курдук лабалар хоҥкул дьуһанылаллар Тугу эмэ санарый сулус сүрэр ол үөһэ Эн сүрэххин аһарый бу күһүҥҥү түүн үөһэ Үчүгэйэн Үрдүбэр үрүҥ туманы быыһынан Куһах курдук лабалар Хоҥкул дьуһанылаллар. Ый сулуттан Турамых дьолу тута устуохха Бу көхтүүнү доҕочок ырыа гынан туойуохха Үчүгэйэн үрдүбэр үрүҥ туманы быыһынан куһах курдук лабалар хоҥкул дьуһанылаллар Үчүгэйэн Үрдүбэр үрүҥ туманы быыһынан Куһах курдук лабалар Хоҥкул дьуһанылаллар Хоҥкул дьуһанылаллар Хоҥкул дьуһан ылаллар Үтүө күн буоллун күндү Smart библиотека ааҕааччылара, сурутааччылара. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор элбэх ырыа ааптара, ырыаһыт Инна Донская, Даяна. Үтүө күн буолуохтун Даяна. Оттон бастатан туран биһи ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн олороргор барҕа махтал буолуохтун оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Билигин ханна үлэлии хамна сылдьаҕыный? Билигин мин былаана культура гетер үлэлиибин ресурсный центрга дышииларга специалиһынан үлэлиибин. Ээ, Оттон билигин карантин кэмигэр хайдах быһылааннаахтык үлэлии сылдьаҕытый? Карантин кэмигэр дистанционнай олоробут бары үлэлии. Онтон, конечно, былаана үлэбитигэр хайыыбыт бара сылдьааччыбын биирдэмитэ. Оттон били докумуон ыйынылар буоллахпытына барытын нараата хатар булла. Дистанционно үлэлиибит бары. Сөп. Ото эйигин былаан төкөрөөчүлэбит ырыа хуруйааччынаан ырыаһытынан билэллэрэ буолуо дии. Бу ырыа хуруйар ырыа хуруйар туох хас сааскыттан киирдэ? Хас сааскыттан хаҕалаан хуруйан хаҕалаабыккыный? Ырыа хуруйбутум где-то ахсыс иһин класска быһылаах Ахсыс класстан да? Бастакы ырыам ахсыс класска этэ. Дьөгүм кытта хуруйбуппут. Оскуолаҕа үөрэнэн дьон. Ахсыс класс оҕото туох туһунан ырыа хуруйар эбит дьэ? Таптал. Табыллыбатах таптал. Эхох таулу таулу. Вот в смысле, менин барыта ырыаларым үксэ барыта таптал туһунан. Редко Короче, маннык тугуна хоруйохпун баарыбын, типа айылҕа, кэрэ көстүү гин хоруйохпун баарыбын, онно все склоняется к этому. Тапталга тиийэр дии. Онно бараалар, ха. Онтон бу ырыа хуруйар эйиэхэ кэм иэйии инньэ хайдах киирэри холобура туохтан иэйиилаҕыный? Иэйии эмискэ оттон хоруйарга ырыа хоруйарга эмискэ киирэр. Ол иһин ырыам хоруллар буллааны хайыыр үчүгэй оттон табыллыахтаах ырыа түп-түргэнник хоруллар һэ. Онтон атаак буллааны наһаа хоччо табыллыбат ырыалар өр оҕус суруллаллар, эриддээх оҕус буолаллар. А так уопсайынан киэһэ түүн буолуута иэйии киирэр наар. Наар хараҥаҕа бэйэм онно олоробун диэн курдук хоспор онно Ой. Холобура биир ырыаны оччоҕуна тугуттан ырыаттан тутулуктаахта түргэн баатык биир да түүн бүтэриэххин сөп эбэтэр уһуннук киэҥник тардыаххын сөп диye курдук ыйдан. Ээ ыйдан таппаппын икки күн игин. Ээ наша түргэн эбитти. Ото бу ырыаларгын үксэ атын дьоннор ылыылар эбити эстрада улустара гин ону маны хайдах ырыһыттаргын талааҕынай холобура. Онно ким ким ырыаларгын ыллыырый? Ырыаларбын былаана үксэ былаана дьүөгэм ыллыыр, Милена Борисова ыллыыр. Киниэхэ бастаан биэрбитим. На подругам эмиэ Айса диэн эстрадаҕа ырыаһыта Чөбаатык ыллыыр. Онно ким Ирена Файрушина ыллыыр элбэх ырыабын Розалиналаах Сахамин ыллаабыттара ол били эн суххар диэн. Уонна Маайа Сергин аллаабыта. Бу кэлин бу Никаҕа ырыа биэрбитим ыллыыр буллаабат диэн. Ээ, бу билигин хаҥа оҥорон хайаан эрэр диэ. Онтон оҥоро ини диэммин эрэнэбин аһаа. Ото бу бүтүмэ бу сайын диэн ырыа хас сыллаахха хоруллубутай? 2014 сыллаахха. сыллаахха дии. Бүтүмэ бу сайын уйдарду саҥа долгуҥҥа. Арианын ыллаабытын дии бүтүмэ бу сайын. Бу ырыа хайдах айыллыбытай? Маны кэпсиэҥ дуо? Маны буллаана убайым буллаана арай биир күн эрийэр һэ. Онно эрийэн баран Арыйаан убайыҥ буолар да? Убайым аһаа, тастыҥ убайым аҕам өттүтүнэн. Ону эрийэн баран этэр Алексей Абрамовтан аранжировка атыыласпытым диир. Аранжировка оҥорон атыылыылар инник һэ. Ону онно ырыата хайаан биэрэр диэтим. Бэлэм музыка үрдүтүгэр эмиэ оҥорон биэрээччибин ырыа. Ону ырыа оҥордум, короче, олордум, уонна эмискэ баайым это сайын это как раз сайын буолан эрэр июнь иин быһылаа этэ да. Онтон эмискэ баай бааттахан кэллэ бэйэм оҕотох олорбутум съемнай хоспор диэбит. Очо баатык табыллыбыта, онтон эриэмин эппитим маннык буолла диэмин по телефону аллаабытым телефону. Онтон Сөбүлээбитэ аҕай убайым онтон эппитэ, давай иккиэн ылыахха диэбитэ. Кини бастаан хайаабыта, тыл көтөхпүтэ. Да диэбитим, оттон эн ырыам бутта диэбит. Давай иккиэн дуэттыахха шөйбаа буолуо диэбитэ. Онча давай оттон диэн бараммыт биир күн тиэмэ пансажка запись-тампыт, онтон уже все баран хаалбыт, онтон уже клип уста баран иһэр этибит өйдөөн көрбүтүм. Клипкытын хас күн холлубутуй? Клиппытын түөрт иин күн устубут. Биир нэдиэлэ устата түөрт үстү күн устубуппут. Ати эргэ старый табага диэки уступпут, уонна аннараата даркылаах тиги Еще эргэ фай видеоклип это ди? Ага, сабы били туохтар эдэр чаттар мээнэ таах по пути попутканан күлэйдии баран иһэллэр диэбит курдук тематыгар. Сюжетын ким такуйдаады, ким режиссеры? Ким Юрий Босиков. Кини Юрий Босиков Арианны хаяттыр. Онда ким бара Юрий Босиков Ион диэн Ион Иванов диэн биир земляк пункта тэҥҥэ үлэлэһэр этэ. Оны кинин иккиэн устубуттара. Онтон бу тус олоххо киирэр эбит буоллаххына, бэйэн кэргэннээххин дуу, оҕолоҕото? Бэйэм ыалбын, икки оҕолоохпун. Ол иһин а так оҕолорбун көрөмөт оҕолорбун буо диye курдук кыра киддер. Баҕар эмиэ ыллыахтарын баҕараллара Володя. Музыкальный слухтаахтар енді? Кыыһым ыллыыр. Даже билин кэлин хайыр буолбут. Туохпар синтезаторбар олордум эрэ киһим кэлэн аттыбар эмиэ аккорд иин үс тарбаан туда аккорд талаһаатыыр һэ. Онтон кэлэр ара хүрдэн кэллэ биир киһэн мама мин ырыа айдым Хас састах диэтин? Төрдүн тол э бестээх бестээх уолум төрдүн толуктаах аны улаан короче кэллэ онно кэлэн баран ынырк жизнерадостный киһисэ үөрбүт көппүт айына ырыатын тыла хаста да ырыа хоруйбута үс ырыалаах онно ол ырыатын тыла барыта мамата папата брата. Нам быраатын кыбыта сылдьан барыбытын кыбытан баран бартан артыланнык биир булла. А так еще барахсантан хайыр. Ырыаны ген били истибит иин билиҥҥи хит ырыалары хата бэйэбинээр онтук билэр диэбит Түгэнник курдук. ылыналлар быттаҕалар. Аа, аны бу телефоммут таах быдьаан ыллаана ити тугу көрөр? Тикток иин көрөр. Аа, билиҥ лайк иигин диэннэри дии. Аха, ону тикток иин көрөн бүтэрэ баччыгыраҕыттан диибин. Аҕа мама телефонун телефон элбэхтэ көрүөхтааххын диибин. Хоха тикток көрбөппүн, лайки көрөбүн диир. Лайк эрэ тикток көрөбүн. Онтон кэргэнин культураҕа сыһаннаах ту? Ырыа эйгэтигэр олох атын эйгэҕэ үлэлиир. Кэргэним былаана туох компьютер эйгэтигэр кини. Туох сисадмин информационная безопасность өттүтүн үлэлиир. Сөп. Онно то бу туохпутун кэпсэтиибитин хэргэстэ таарыймын эйиэхэ кыракый оонньуу токуйдаатым, һэ? Ырыаһыт буоларым быһыытынан маннык бу карточкалар бааллар. Манна уурабын хастай аҕыс аҕыс штука баар буолуохтаах ээ. Мантан эн барытын талан ылаҥҥын биир мүнүүтэ иһигэр биир мүнүүтэ иһигэр манна хуруллубут тыллартан ырыа ылла ылла ыллыахтааххын түргэнник. Манна мин биир мүнүүтэ секундомер туруорабын. Холобура биир тылы тардаҕын манна холобура күн диэн буолар. Күн диэнтэн тахсар ырыа ырыаны ыллыахтааххын аҕыйах секунда. Ону барытын ыллыы-ыллыыгын манна ууран иһиэхтээххин сөп. Дьара билигин бириэмэбитин хайыыбыт, туруорабыт. Биир мүнүүтэ иһигэр сөп. Биир, икки, үс барда. Маҥнайгы, маҥнайгы таптал. Халка бардыбыт. Ууран иһэн так. Таптыыбын диэн. Таптыыбын диэн. Таптыыбын, таптыыбын. Далаана да этэ да? Барда да. Тохтар мин. Мин көтөр кыл буолбатахпын. Онна күн. Күн тыгара тохта буолбатаҕына күн. Ол үчүгэй. Так, сулус. Сулус. Сулус, сулус. Сулус туһунан элбэх ырыа баар. Ким диэн? Халкы бар ылыахха Аха. Маны маны. Аха. А, ийэ күнэ дии. Бүгүн арба как раз ийэ. Ийэҕэ сиргэ күндүттэн күндүтэ. Дара. Бүтэн эрэ да? Аха, бес секунд халык. Ира бу киэһэ айыллар. Барылан. Сибэкки оһурда бэсийэ. Дьалыс үчүгэй билигин халхыы вопростарбытыгар киирэбит сөп. Ото манна биһи библиотекабытыр эрдэ хадьыбытын доо Усман библиотекаҕа. Оо, хадьыбатам. Билигин дьэ хаҥа баскын Аха, көрдөҕүн чүө баа сыпсырдык ынырык современный чүө баа библиотека битти. Ханаатым сразу киирдэ киирээт. Хайдара маннык хаамай өйдөөн хаалбыт кинигэ аахпыт киниген диэн баар да баҕар ааҕан бараҥҥын санааҕын, нооҕун, олоххун уларыппыт да буолуон сөп. Ону кинигэ эбэтэр кэпсээн баҕар баара буолуо дии. Сөбүлээн аахпыт кинигэм оскуолаҕа этэ. Судьба человека Шолохов киэнэ. Ону хайдах эрэ төһө даҕаны һэрии киһи һэриигэ сылдьыбытын иһин, һэрии күүһэ киниэхэ дьайбакка ис киһитин дьиннээх киһитин сүтэрбэккэ сылдьыбыт диэммин онтон наһаа хайда эрэ впечатление хаалбыта ол кинигэттэн. Отонна бу кэпсэтиибитин түмүктүүбүт, онон биһи ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн олорбуккуттан улахан махталбытын тириэрдэбит, оннуттан бу махтал сурукпутун Ты, да, үчүгэй, спасибо. Дьонно манан кэпсэтиибитин түмүктүүбүт, күндү көрөөччүлэрбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.